Père céleste, ta parole déclare dans Psaume 27, 8, « Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, Éternel. » Ce matin, Seigneur, nous venons devant toi, le cœur incliné, levant nos yeux vers toi, l'auteur et le consommateur de notre foi. Plus que toute autre chose, Seigneur, nous te cherchons. Ô Seigneur, tu es notre part et notre récompense. Comme le psalmiste l'a dit dans Psaume 73, 25, « Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre je ne prends plaisir qu'en toi. » Ce matin, Seigneur, nous faisons écho à ces paroles. Nous déposons chaque désir, chaque ambition, chaque poursuite terrestre, et nous disons, « Toi seul est notre trésor. Toi seul est celui que nous cherchons. » Nous nous souvenons de ta promesse dans Jérémie 29, 13, « Vous me chercherez, et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. » Alors nous voici, Père, non pas à moitié, non pas distraits, mais totalement abandonnés, te cherchant de tout notre cœur, de tout notre esprit, de toute notre âme. Nous nous levons ce matin avec une profonde soif de ta présence, ô Dieu. Comme le dit Psaume 63, 2, ô Dieu. Tu es mon Dieu, je t'ai cherché, mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée, sans eau. Seigneur, nos âmes ont soif de toi. Nos esprits soupirent après toi comme le cerf soupire après les courants d'eau. Nous confessons, Père, que sans toi nous sommes vides, sans toi nous sommes faibles, sans toi nous sommes perdus. Mais avec toi, nous sommes rendus entiers, remplis, fortifiés et restaurés. Saint-Esprit, viens maintenant. Remplis cette prière de ta présence. Guide chaque mot qui sort de nos lèvres. Enflamme nos cœurs d'un feu sacré. Apprends-nous à prier non comme un devoir, mais comme un chant d'amour qui s'élève de nos âmes vers le Père. Seigneur Jésus, tu nous as enseigné dans Matthieu 6h33, « Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. » Alors aujourd'hui, Seigneur, nous choisissons de te chercher en premier. Avant de chercher des réponses, nous cherchons la réponse. Avant de chercher des bénédictions, nous cherchons celui qui bénit. Avant de chercher des directives, nous cherchons celui qui est le chemin, la vérité et la vie. Ô Seigneur, nous confessons que si souvent nous courons après des choses moindres, succès, approbation, confort, sécurité. Pourtant tu nous rappelles, que servirait-il à un homme de gagner le monde entier, s'il perdait son âme? Pardonne-nous, Père, pour les fois où nous avons placé d'autres choses au-dessus de toi. Aujourd'hui, nous revenons. Aujourd'hui, nous nous abandonnons. Aujourd'hui, nous déclarons, Seigneur, plus que tout, nous te cherchons. Alors que l'aube se lève et que la lumière du matin brille, que ta lumière brille dans nos cœurs. Que chaque ombre fuit. Que chaque fardeau soit levé. Que chaque distraction disparaisse, jusqu'à ce qu'il ne reste que toi. Ouvre nos yeux pour te voir. Ouvre nos oreilles pour t'entendre. Ouvre nos esprits pour te recevoir. Que nos vies aujourd'hui soient centrées, enracinées et établies dans ta présence. Comme tu as marché avec les disciples sur le chemin d'Emmaüs et que leur cœur brûlait au-dedans d'eux, marche ainsi avec nous ce matin. Que nos cœurs brûlent d'un saint désir. Que nos âmes soient embrasées de passion pour toi. Nous joignons le cri du psaume 42, 3, « Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant, quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu ?» Et la réponse est ici et maintenant. Ce matin, Seigneur, nous venons te rencontrer. Nous abandonnons le bruit d'hier. Nous abandonnons les soucis de demain. Nous abandonnons même les plans d'aujourd'hui. Nous venons les mains vides, Seigneur, afin que tu les remplisses. Nous venons avec des cœurs ouverts, Seigneur, afin que tu y habites. Alors nous voici, Père, tes enfants, cherchant ta face, soupirant après ta présence, ne désirant rien au-dessus de toi. Reçois cette prière, reçois ce moment, et rends-le saint. Qu'il s'élève vers toi comme un parfum, pur et agréable. Nous commençons ce jour, cette prière, ce souffle même dans ta sainte présence. Et nous murmurons du plus profond de nos âmes, Seigneur,
plus que tout, nous te cherchons. Ta parole déclare dans Psaume 97, 9, « Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Et ainsi, Seigneur, nous t'exaltons au-dessus de tout problème, de toute montagne, de toute vallée. Rien ne se compare à toi. Tu sièges sur ton trône dans les cieux, et la terre n'est que ton marchepied. Tu règnes avec sagesse, avec justice, avec miséricorde et avec amour. Même les anges se prosternent devant toi en criant « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui était, qui est, et qui vient. » Seigneur, ce matin nous ne magnifions pas nos problèmes, nous te magnifions. Nous ne levons pas nos inquiétudes, nous élevons ta grandeur. Nous ne nous concentrons pas sur ce qui manque, nous nous concentrons sur ton abondance. Comme le proclame Psaume 145, 3, « L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. » Père, tu es au-delà de notre compréhension, pourtant tu t'approches de nous avec amour. Tu tiens les galaxies en place, pourtant tu prends soin de nos moindres besoins. Ô Seigneur, tu es souverain sur toute la création. Le soleil se lève à ton commandement, les mers obéissent à ta voix, et les montagnes tremblent devant ta présence. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, pour que tu prennes garde à lui? Et pourtant tu nous aimes d'un amour éternel. Alors aujourd'hui, avant d'apporter nos besoins, avant de déposer nos fardeaux, nous nous arrêtons et nous t'exaltons. Nous déclarons que tu es roi des rois, Seigneur des seigneurs, le Dieu vivant, l'Éternel, le berger de nos âmes. Nous faisons écho au cri du psaume 34, 4, « Exaltez avec moi l'Éternel. » Célébrons tous son nom. Oui, Seigneur, nous t'exaltons au-dessus de la maladie, au-dessus de la peur, au-dessus de l'incertitude, au-dessus de chaque épreuve. Tu règnes, et ton règne n'a pas de fin. Alors que nous continuons dans ce moment de prière, je vous invite à rester connectés avec nous. Abonnez-vous afin de ne pas manquer les prières à venir qui fortifieront votre foi chaque jour. Et n'hésitez pas à partager cette prière avec quelqu'un qui en aurait besoin aujourd'hui. Père Céleste, alors que nous t'exaltons et élevons ton nom au-dessus de tout, nous déposons maintenant nos besoins devant toi, car tu nous as dit, « Déchargez-vous sur moi de tous vos soucis, car moi je prends soin de vous. » Même lorsque nous apportons nos besoins, nous ne les recherchons pas au-dessus de toi. Nous te cherchons d'abord, faisant confiance à ce que ta parole dit dans Matthieu 6h33, « Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. » Ce matin, Seigneur, nous déposons devant toi notre besoin de provision. Tu connais la nourriture dont nous avons besoin, l'abri qu'il nous faut, les responsabilités que nous devons porter. Pourtant, nous déclarons que notre pourvoyeur est plus grand que la provision. Père, au-dessus de la sécurité financière, nous cherchons ton royaume. Au-dessus de la richesse, nous cherchons la plénitude de ta présence. Et alors que nous te cherchons, Seigneur, que chaque besoin soit pourvu en ton parfait timing. Nous déposons devant toi notre besoin de direction. Tant de fois, Seigneur, nous ne savons pas quel chemin emprunter, quelle décision est juste, ou quelle porte franchir. Mais tu as promis dans Proverbe 3h6, « Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. » Alors aujourd'hui nous nous soumettons, Seigneur. Nous cherchons ta volonté au-dessus de nos plans, et nous comptons sur toi pour diriger nos pas. Nous plaçons devant toi nos relations, nos familles, nos mariages, nos enfants, nos amitiés. Nous confessons que parfois nous plaçons les gens au-dessus de toi, attendant de qu'ils satisfassent ce que toi seul peux donner. Aujourd'hui, Seigneur, nous les remettons tous entre tes mains, déclarant, plus que tout, nous te cherchons en premier. Apprends-nous à aimer les autres par la force de ton amour, et non par le nôtre. Nous apportons devant toi notre santé. Pour certains d'entre nous, nos corps sont faibles, nos cœurs sont lourds, nos esprits sont chargés. Pourtant, même au-dessus de la guérison, nous cherchons le guérisseur. Nous demandons la plénitude, mais nous la cherchons en toi, la source de vie. Comme le dit Psaume 103, 3, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Père, apporte la guérison là où elle est nécessaire, mais plus encore,
rapproche-nous de toi à travers chaque épreuve. Nous déposons devant toi notre avenir, les rêves que nous portons, les buts que nous poursuivons, les peurs qui parfois assombrissent l'espérance. Et pourtant, Seigneur, nous savons que notre avenir est en sécurité uniquement en toi. Comme Jérémie 29, 11 nous le rappelle, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Alors aujourd'hui nous relâchons nos plans et nous disons, « Seigneur, au-dessus de chaque désir, de chaque ambition, de chaque aspiration, nous te cherchons en premier. Tu connais les prières secrètes de nos cœurs. Tu connais les larmes que nous ne montrons pas, les fardeaux que nous ne pouvons exprimer, les batailles que nous menons en silence. Et pourtant tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé, tu sauves ceux dont l'esprit est abattu. Ce matin nous déposons ces choses cachées à tes pieds. Nous avons besoin de réponses, mais au-dessus des réponses, nous avons besoin de toi. Nous apportons devant toi notre faim spirituelle. Nous confessons que parfois nous devenons fatigués, distraits, ou éloignés de toi. Mais aujourd'hui, Seigneur, réveille en nous un désir plus profond. Permets que nous soyons comme Marie qui a choisi la meilleure part, assise à tes pieds, écoutant ta parole. Que nos âmes trouvent leur repos seulement en toi. Alors nous voici, Seigneur. Avec des mains ouvertes. Avec des cœurs abandonnés. Avec des vases vides, demandant à être remplis. Nous te cherchons au-dessus de toute bénédiction, et en te cherchant, nous croyons que tout le reste s'alignera. Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare dans Jacques 4,7, « Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable, et il fuira loin de vous. » Alors ce matin, Seigneur, nous nous soumettons pleinement à toi. Nous résistons à chaque ruse, chaque tentation, chaque distraction de l'ennemi, et nous déclarons, elles n'auront aucun pouvoir sur nous. Au nom puissant de Jésus, nous renversons chaque idole qui tente de siéger sur le trône de nos cœurs. Nous rejetons l'esprit de distraction, qui détourne nos yeux de toi. Nous rejetons l'esprit d'anxiété, qui nous aveugle à ta paix. Nous rejetons l'esprit d'orgueil, qui nous tente à nous chercher nous-mêmes au-dessus de toi. Nous déclarons comme dans 2 Corinthiens 10, 4, 5, « Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes, par la vertu de Dieu, pour renverser des forteresses. » Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Alors aujourd'hui, nous renversons toute forteresse qui nous empêche de te chercher en premier. Nous rejetons chaque mensonge qui dit que tu n'es pas suffisant. Nous réduisons au silence toute voix qui affirme que d'autres choses comptent plus que ta présence. Par le sang de Jésus, nous surmontons tout esprit de peur qui tente de régner dans nos cœurs. Car il est écrit dans 2 Timothée 1:7, « Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. » La peur ne régnera pas sur nous. L'anxiété ne nous consumera pas. Le doute n'étouffera pas notre foi. Nous sommes libres au nom de Jésus. Nous renonçons à chaque chaîne de péché qui nous retient liés. Chaque addiction, chaque lutte secrète, chaque faiblesse, nous les plaçons à la croix. Nous déclarons que la puissance du sang de Jésus brise tout joug. Car ta parole dit dans Jean 8h36, « Si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. » Nous rejetons le mensonge de l'ennemi qui nous dit que les bénédictions se trouvent en dehors de toi. Nous renonçons à l'esprit de mondanité, à la convoitise de la chair, à l'orgueil de la vie. Nous déclarons comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. » Nous élevons chaque esprit opprimé, chaque cœur accablé, chaque âme se sentant loin de toi. Par l'autorité du nom de Jésus, nous ordonnons que l'obscurité se lève, que les chaînes tombent, et que la lourdeur se brise. Que chaque cœur soit libéré pour te chercher au-dessus de tout. Entoure-nous de ton armure, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut, l'épée de l'esprit, et la préparation de l'évangile de paix. Permets-nous de tenir ferme, inébranlable, non ébranlé, les yeux fixés uniquement sur toi. Nous déclarons ce matin, aucune idole ne régnera sur nos cœurs. Aucune distraction ne détournera notre regard de toi. Aucune peur ne dominera nos vies.
Aucun péché ne nous éloignera de ta présence. Par la puissance du nom de Jésus, nous sommes libres de te chercher, ô Seigneur, au-dessus de tout. Et nous scellons cette prière de délivrance avec le sang du Christ, déclarant « Grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. » Amen. Si ceci a touché ton cœur, abonne-toi pour nous rejoindre à nouveau dans nos prières quotidiennes. Et n'oublie pas de partager cette vidéo, afin que d'autres puissent aussi trouver la paix et la force dans la présence de Dieu alors que nous continuons dans la prière. Père Céleste, nous venons devant toi avec des cœurs pleins de gratitude. Tu as entendu nos prières, tu t'es approché de nous, et tu as rempli les espaces de nos cœurs qui étaient autrefois vides. Nous te remercions, Seigneur, pour ta présence qui ne nous quitte jamais, pour ta miséricorde qui ne faillit jamais, et pour ton amour qui ne prend jamais fin. Merci, Père, pour la victoire sur chaque chaîne, chaque peur, chaque fardeau que nous avons déposé à tes pieds. Merci d'avoir brisé chaque forteresse qui cherchait à nous empêcher de te chercher en premier. Merci d'avoir renouvelé nos esprits, rempli nos cœurs, et rafraîchi nos âmes par ton esprit. Seigneur, nous déclarons par la foi que tes promesses sont vraies. Nous croyons qu'alors que nous te cherchons au-dessus de tout, tout ce dont nous avons besoin est déjà en train de s'aligner selon ta parfaite volonté. Nous revendiquons ta paix sur nos esprits, ta joie sur nos cœurs, ta faveur sur nos vies, et ta direction dans chaque pas que nous faisons. Père, nous marchons aujourd'hui dans la confiance du psaume 27, 1, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je frayeur ? Nous ne craindrons pas les défis de ce jour. Nous ne serons pas ébranlés par les incertitudes autour de nous. Car toi, ô Seigneur, tu es notre refuge et notre force, notre secours toujours présent. Nous déclarons, Seigneur, qu'au-dessus de tout, nous te cherchons. Au-dessus de chaque bénédiction, chaque opportunité, chaque désir, tu es notre plus grande récompense. Et alors que nous marchons dans cette vérité, que nos vies reflètent ta gloire, ta bonté et ton amour à tous ceux que nous rencontrons. Alors nous clôturons cette prière avec des cœurs élevés, des voix unies, et une foi inébranlable. Merci, Père, de nous avoir entendus. Merci de nous avoir répondu selon ta volonté. Merci de marcher avec nous à chaque instant de ce jour. Nous scellons cette prière au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Si cette prière a béni ton cœur aujourd'hui, prends un moment pour partager tes intentions ou tes actions de grâce dans les commentaires. Encourageons-nous les uns les autres dans la foi alors que nous continuons à chercher le Seigneur au-dessus de tout.